Ndongoi ya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla ĩngĩ nĩwe ndongoi ya Azimio la Umoja Party, nũthokisye mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua na wa DAP-K Eugene Wamalwa ũmbanonĩ ũmwe ũla nĩwaũneenanĩsya maũndũ ma kĩũteti. Kalonzo aineena nĩwasya kana ũmbano ũyũ wĩ katĩ wa mĩvango ĩla ya ũendeesye na andũ mena ĩsũanĩa ta yake ya kwĩkĩa vinya na kũthanthasya ngwatanĩo ĩno mbee wa ũsakwani mũnene wũkĩte. Atongoi aya nĩmaĩkĩĩthya kĩthito kyoo kũendeesya nũmbano ta ii nzikaĩonĩ sya kwĩthĩwa na kĩeleelo kĩmwe kya ũtongoi ũla ũũtetheesya mawendi ma Akenya. Charles Kĩtavie na maũvoo. Mũtongoi wa kĩama kya Azimio la Umoja, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwakomana na atongoi angĩ kĩamanĩ kĩĩ, mũtongoi wa kĩama kya DCP Rigathi Gachagua na wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, vala ũkwasya ĩtambya yĩĩ nĩ ya kũete vamwe atongoi kĩvathũkany'o ma kĩama kĩĩ kũĩmĩĩa ũmwe wa ũlei na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka tũendete. Our meeting this morning with brothers Rigathi Gachagua and Eugene Wamalwa was a continuation of what we started yesterday. It being understood, I was given the mandate to reach out so that we can fast track the formation of this new coalition. Kenyans are waiting for it, and we do not have time to spare. Kavindanĩ kau, Kalonzo Musyoka nĩwanyungunyĩka kumana na kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa mũyumbe wa Mũkũrũinĩ John Kaguchia, ayasya ku nĩ kũtũmĩka kwa mĩao kwa andũ amwe na kũitia angĩ, ayasya minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale aĩlĩte kwĩthĩwa kũvikĩa oyu ekĩĩtwe mbĩnĩ kumana na ũneeni wake wa kĩvũthya ĩũlũ wa mbaĩ ya Kĩĩmanĩ. With regard to the arrest of Honorable Kaguchia, we are yet witnessing another episode of selective application of justice. And so we have asked our teams to stand firmly, very firmly, with Honorable Kaguchia. Right? So we want to see people like Duale, who have said a whole community is hyenas type of people. And in fact, he should have been arrested before being forced to resign. Ũneeni wa Kalonzo nĩwakwatwa mbau nĩ ekali ma Runyenjes kauntinĩ ya Embu, nĩmakũlya nzama ya wĩw'anĩthyo na ũmwe vaa Kenya, NCIC, kwosea matambya onthe ala mekumya maũneeni mathũku matekwĩkĩa ngalĩko ĩmwe. And in fact, nobody, no one should go scot-free. Any utterance that can cause any hurt of any Kenyan, commissions should take charge in that. Na tutaendelea kuwa kitu kimoja na tutaendelea kushirikiana kwa sababu hivyo ndivyo inafaa. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi.